eus an denelezh hag eus ar sevenadur ivez. Ar sevenadur hag a gas un engroez da vezañ pobl, dre ar gomz, al lennegezh, ar barzhoniezh, ar c'han, an dañs, ar fent, ar faltazi hag all. Kement-mañ a ra diouzhomp ar pezh ez omp holl. Treuzkaset eo bet deomp ha kendalc'het a vo d'ar rummadoù yaouank. Ma'z eo hor yezh ur pal da dizhout, un danvez dibriz pe c'hoazh un alc'hwez aour giz ma lâre Anjela Duval, ez eo ivez ur benveg pemdeziek a ra diouzhomp pezh ez eomp e donder hor c'halonoù, tud emren hag anaoudek, disuj pa'z eo dav, gwriziennet en hor bro, hor glad hag hor sevenadur. Ouzhpenn kant bloaz zo bremañ eo chomet aze un treuzkas a-bouez bras e Breizh, hini ar yezh. Ha da heul eo chomet aze ivez treuzkas un doare da welet ar bed, un doare da lavaret ar bed. Ma vije bet kendalc'het da dreuzkas ar mennozh eus ar galleg evel ar yezh nemeti hag a-us d'an holl yezhoù all. Penaos e vije ar bed hiziv? Deuet eo ar brezhoneg en-dro war wel, pe kentoc'h war glev, abalamour ez eus tud hag o deus d'ur mare bennak divizet en em soñjal diwar-benn ar pezh a felle dezho treuzkas. Ha ne oa ket anat chom hep treuzkas mennozhioù bet resevet gant o zud ha cheñch penn d'ar vazh. A-bouez eo kenderc'hel da dreuzkas ar yezh ha liesseurted ar sevenadur, dre henchoù bras hag henchoù treuz ivez. Greomp-holl pezh eo dav, pezh eo ret, evit ma vo niverusoc'h-niverusañ ar Breizhiz oc'h en em soñjal seder ha frank diwar-benn ar pezh o deus c'hoant treuzkas.